Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 5, 6. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaipiktibo, wala na sang iban pa. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 5-8. Sa liwat may hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, Dakbanwa sa Bacolod. Aton man nga ginaabi-abi liwat naton sininga pagpangalagad. Mga suki nato dira sa tabok sa kadagatan, ang isla sang Panay, of course, probinsya sang Guimaras, Iloilo Capiz, Aklan Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kutob balabutan sa atong silinga broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Monday nga presentation. Mangin kabuylog naman naton ang bilog nga puwersa sa atong silinga news team sa liwat na Manila, silinga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, mabatian diri sa pagpangalagad inyo palatuntunan. Opdan kita sa ato siling mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control Technical Side, buylog nato ng puwersa sa Martes nga edisyon, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Axon J.M. Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Syudad Sang Bago, buylog naton ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sini regular ngang korman sa sininga palatuntunan. Medyo nag-relax lang kadali. May importante lang bagay nga ginhikot. Action Marlon Hinovea, si Loverboy. Talos lang kita diri temporaryo. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ko sa labilin 50 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa aton nga mga pumuluyo, by the way, manayanaya ang lakat sang panahon hasta subong nga hapon. Ara pa ang pagtagiti sang init, apisar nga amat-amat na. Nga nagapaydalom si Haring Araw. Pero ang kapaang sang tiyempo kag panahon, aton gihapon, mabatsyagan. Sa mga kaaksyon naton nga naga-istar, malapit dira sa baba ni Volcan Canlaon, extra lang nga paghalong. Matapos nga nagpabatsyag naman, si Volcan Canlaon,
Halin kagabi, hasta kaina sang kagahon, tubtob sini nga hapon. Masako ang tayog ni Bulkan na kanlaon. Daw sige-sige ang urobya. Ang bulubasko nga tayog ya kay nasang kagahon ba? Timingan niya nga bugtaw pa ta. Tingala ko nga doon inuni ang aparador kay naglinog tana. Nakatapos ang isa ka oras ang nakaligad, pag alas 2 naman kagahon, liwat naman siya nga nagtayog. Sa ako ni Bulkan kanlaon ba? Sa aton nila nga makauturan nga nag-istar ha? Malapit sa baba ni Mount Kanlaon, palihog lang ha, ulo aligbat kikita. Mga barangay nga aragid sa bibi sang Kanlaon, barangay Gintubdan, barangay Araal, ha? Medyo extra lang nga paghalong da ha? Sa mga kabukiran sang La Castillana, Isabela, Magalion, Canlaon City, even sa mga malapit nga banwa kag syudad, sang Occidental kag Oriental, halong gid kita. Kaya daw sinutel naman si Bulkan Kanlaon. Nakarecord ang FIVOX 136 ka mga pagtayog. Ini nga hapon nagdugang duha, naghimo 136. Base ina sa datos kag record sang FIVOX. Ngara man nagamonitor malapit sa Bulkan Kanlaon. Di lang kita magsalig. Ang bintahan di sa aton si Bulkan Kanlaon, kito kadamo kaya sang sulungawan niya. Isa na dara ang mambukal. Kita mo may porson sa mambukal da nga puwerte kainit sang tubi. May porson mo da nga medyo solosolpuron. Oh. Bulong ko no sa mga may bulo balatian, lawas. Dalom da pahulom-hulom. Hindi ka mo maghatag kumpiyansa ha. Kumuloyo naton da. Especially kung kagabihon. Wow. Kabudlay sang tsimpo kag panahon subong ti nagaproblema pagkita sang COVID-19. Dugangan naman nga medyo nagapabatya kag daw medyo nagasinutel naman si Bulkan Kanlaon. Daw nagdugang ang kahadlok sa aton nga mga pumuluyo. Huwag ni sa COVID-19, ari naman si Bulkan Kanlaon. Mayo ko ng tayo, og ibilahin, na ipapurti, pakatudo. Mayo kong tayo, og na sa balay kay. Kung ang kilala ko pa, katapat sila sa tayo, og sa balay. Suga malang mo. Pero ining Bulkan nga si Kanlaon, hindi mo ni badala sa suga, hindi mo ni badala sa kuryente. Dalon tayo ni sa pagpangamuyo. Kaya hindi lang gid magsinutil si Bulkan kakalaon kay kadamo pa sa problema nga ginaatubang sang aton pungsod Pilipinas sang aton gobyerno. Mayang hapon dira kay kagawad Lodi Peter Maymay Noble. Check attendance sa tayo. Ya pare una gid ko ha. Salamat gid kagawad Peter Maymay Noble. Nano mga bolo balita, kabantayan nyo dugay-dugay, report gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Duha ka sunod-sunod galinog na batyagan sa syudad sa La Carlota. Sinigid lamang nga hapon ang balita Kapitolyo Provincial dalon na temporaryo ni Aksyon R. Tay Hopon.
Balita naman gikan sa New Government Center sa report ni Axon Dale Salazar. Vice Mayor Familiaran ginaabi-abi ang pagkakas ni Tabuelan Mayor Hirona sang travel restriction padulong sa Negros Occidental ba o? Problema gini daw. Muna nga dapat ang aton nga mga pumuluyo sa mga barangay. Dapat mangin vigilante kita sa pagbantay. Hindi lang kayo magpawala. Sige mo, why na niya? Why na to ang COVID Diba si kibot bala ang bilong nga purok sang aton mga barangay. Daw halos na penetrate na sang COVID-19. Amo na ang kululbaan. Amo nang ginakulbaan sa mga barangay official naton. Sa aton sini gobyerno lokal ang wala disiplina. Kinanglan aton disiplinahon, aton kaugalingon para aton mapakigbatuan ang ining wala untat nga paglaptaran dadi walda-walda ni COVID-19. Ay, puwerte. Diway mahimok ang aton nga mga barangay official syado man ka vigilante man. Amo nang panawagan sa mga barangay official sa aton nga mga purok president, even sa mga kaingog naton nga mga puluyan, mansig bantayan na lang Kung may natanaw ka mo dira nga may mga persona nga daw bagong salta sa inyo barangay, please lang pabalagid ang mga B-hertz nyo nga natungdan para makatuan kag mamonitor kag ma-check ina kung sino ang mga persona nga nag-alabot sa sina nga purok sa sina nga barangay. Base ang mga persona nga makahalit sa aton nga pumuluyo, sa aton nga mga purok. Baw, pira palayo lang. Pura sulay, pura gaba, pura usog, pura hiwit. Amo na nga kita tanan. Mangin mabintanaya, mangin mabinantayanon. Ang importante ang keywords, disiplina ang kailangan para sa ikaunlad ng ating bayan. Hindi talan-taran na pagsalig sa gobyerno. Kaya ang gobyerno subong napuno sang problema. Even ang mga facilities, quarantine facilities sa mga banwa kag syudad, sa mga probinsya, daw halos nabuta na. Dugangan pa rin sa aton nga mga LSI nga magpululi man, aton nga mga OFW, ang aton nga mga returning residents. Wow, amo ni balantayan ta. Kaya daw halos nga mga biktima sa COVID-19 arigid sa mga lugar nga nagpauli nga mga malayo, Manila kag even ang aton nga mga OFW. Muna nga buligan tani tanan. Hindi lang ni obra sang gobyerno, hindi lang ni obra sang syudad, sang banwa, sang probinsya, even sang barangay, kundi aton initanan obra. Simple malang ang ginaayo, proper hygiene, social distancing, pagsuksok sang face mask. Amo lang ang simple nga ginaayo pero kung kaysa kabudlay gid paintsindihon ang aton nga mga pumuluyo kung isa kita ka pa kontra sa wayon mo damalain ka pa. Ano yung mga bulo balita sa national scene? PNP Chief Gamboa nanawagan sa mga police commander nga mag-digital na sa pagpatuman sang kasuguan. Sa piyakabahin Senator Gatchalian, ginaduso nga ang mga online sellers makover sang incentive sang DTI kag indi sang tax.
Mga mamalidha gintawag nga fishing expedition sang hearing sa Kamara sa isyo sang ABS-CBN na franchise sa pinakabahin PhilHealth nagapasiguro sa publiko nga may nagakaigo sila nga pundo para sa 2020 sa pihak sang COVID-19 pandemic. Basta supisente ang pundo ha. Bastante ha. Kaya kung hindi na bastante, kamo ang latiguhon sa presidente. Sa amo ni sa mga problema, kinanglan, hindi na kamo maghampang pasang damang-damang nga makapaguba sa inyo imahin, sa inyo departamento, even nga basi amo pa na ang halinan nga makapaguba sa imo siningalan kag sang imo pamilya. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:22 na. May hapon nila kay Tuto Andia kag kay Liomar. Tatay sir, way pa ni timprano pa eh. Dugay-dugay ara na. Madungka na sa tatay sir. Sugalawon ni Liomar kag ni Andy. I-check na nga ito sa nga patrol. Ang ato sa nga patrol tugo Crosswind Patrol. Kamustahon tag paglibot-libot ni Action dyan. Upod kay Action Papang Nixon Tahong. Action dyan, may hapon, please screen. Ay, tamay hapon, Akson. Eric, may hapon sa tataran nga mga ka-Akson. Yes. Patrol. Upod ko, ginagutom. Nagutom sa? Titapos ta programa pa Gingy ta. Okay, ano din na. Huwag problema na, solve na. Alasang linog, guro. Dala na sang linog. Guro ba sila ng linog? Yan ni Papa na butsilingo niya? Lain nga linog, ni. Basi na dagdag na sa sakatre sa sobrang linog? Ya, kaya pag-linog, gunogin pasiga ka bata yung sugahan. Okay, nag-uplok. Noon tatang linog. Lain nga linog ulit ya. Nga linog, ganito yan, no? Yes, so, karoon na patrol, na kita mismo si Eres Andalan Lopez Haina. Karoon rin nga po na our direksyon na maling sa may Burgos Lopez Haina, kung pa-north ka naman nga, dali light to moderate ang traffic, butsaringon. So, tayo sa masaragyan nga nagabiyahe. Dali sa tatanan nga mga Kagson, panumdum lang, kung patawo ka mo going dra sa may Bacolod South Service Terminal, dra Rosario Lopez Haina, dra nagabuild up ang traffic, pertikira mo sa masaragyan. Okay. Na pinunsok dra, may traffic enforcer na, ka function pagit ang traffic lights, iniagod nga ma-make sure na wala sa may nakabiting the red light, kay sunod rin kay Police Lieutenant Colonel Luisito si Butseng, tagpapuno sa nga Bacolod Traffic Authority Office, kanabanan nga rason kung nga nag-build up ang traffic, kaya may masaragyan nga red na, dapat na mag-stop na kay nga, gaw pag-ied. Ang kasalig pala sa tawag nga yellow, code na blackson na Eric. Okay. Nga bot silingon sa nang matamat na, no, pundo na. Hindi nga bot silingon nga go pa sa gihapon. May ibang bagay nga, agaw pa mong. Gani ibang gingagaw pa. Ang pinaka-worst sila draga katabokon kay isa, kay timiyara man yung mga salakyan, once sila na ganing schedule or yan, nabing time nga para mag-move or mag-pata. Butchog dayon? Putsok na yun, ang resulta sila kay aksidente sa intersection point. Laban gede? Kung may aksidente pag sa intersection point, like dari sa may Rosario Lopez Saina, guba gede ng traffic system, gutok-gutok tayon, kaya pertikada mo sila kyan ang nagarabay dari. Kung nga po, amo ng rason kung nga paglabot mo dari sa north, jutay sila kyan, kaya dito na tanan nakapunsok sa Rosario Araneta mga Kagson. Kay dito nga daan, intersection point gid siya bla, at magdumakabig sa one of the 13 main roads dari sa Bacolod. Kagamo man ang rason kung nga ang area sang Lacson, Rosario Lacson, even diri sa may Lizares Lacson, Nice Lacson, karon nga po, nag-build up man, katektado, mangod sa kadamuon sa masakyan. Nagikan south direction, hindi dali-dali makapasaka, pababaw pa north nga direction, makakson, mangod sa ring
bukat kadalagan sa trapiko. Karon nga po nagaling kay Tiambal diri sa katapos sa Provincial Highway Patrol Unit. Tayo nang ilan naman paglambiyong sa mga dalanon sa palibot sa syudad. Tapos sila makabaton sa report na mayara sa gyapon mga salakyan nagapinasaway pagi sa pagparking sa kilid sang dalan. According dali kay Police Captain Roberto Mariano, isa ka paglapas no violation against the traffic laws mga kaakson. Okay. Kung ang pagparking sa kilid sang dalan nagadugang pagidini bukat sa dalagan sang trapiko. Rason kung nga padayon sila sa gyapon na nagarambiyong sa mga dalanon. Pinakuli man natin yung pag-check sa traffic situation sa Dalan Araneta, amo produbugan ng traffic. Although nga wala sang klase, pero sa gyapon nagapabilin. Ang mga salakyan nga pasulod sa downtown area, ka naglabay along area sa Lizares Araneta pasulod. Ternais Araneta makaksun, amo ni nagasuper karon nga po sa moderate heavy, nga sitwasyon ka dalagan sa trapiko ang pagambalan. Nagadamo ang mga pasahero, that is why makaksun nga nagasinumbalik man karon nga po. Mga pasahero nga jeepney nga nagabiyahe. Vendry sa itong ginakamtangan, mga shopping lasal nga ruta makaksun o kung mga jeep abi, dinas naman. Yung adamo-damo, diri pasero, paglabot sa Redemptorist balang area. Ay, di nagkantos lang. Ay, doon ba siguro... Kasi ka namahaw, anay guro, namahaw. Nagpulo pa, way gurong iba, no? Gani, katama pa sa Hiroda, way sakyan. Amo man nga ganing isa na. Perte ang traffic dari paglabot sa Dalan Ramos Lacson mga kakson. Damo man nga daan mga pasero na gainulat dari. Ban ba sa shopping action Eric posible na stock up na ko na konsok to na sa tanan sa may Rosario, Lupisaina, bla. Basta traffic? Oo, kahit sa traffic sa may Bacolod South Series Terminal. Dugangan pagidbi kay kabaloka ang sa series dra. Isa na lang ng ilang entrance kag-exit mong. Okay. Compared sa una, yung open ang atubang sa terminal. Subong dayak, once may magliko nga bus, expect mo na nga daan na may mga pinundog naman ng mga salakyan, lakip na dira. Yung mga pasahero nga jeepney, mga kakson. Yan si Mr. Police Captain Roberto Mariano sang Provincial Highway Patrol Unit nga para sa labiyong sa pinakamadalanon sa palibot sang syudad. Yung so far, sir, yung mga sasakyan talaga parang normal na tayo ngayon siya dahil sa sobrang dami ng mga sasakyan. Yung mga sasakyan na napupunta rito sa Bacolod City, parang yung normal number na niya. So, nagkakatakbo tayo ng 4136 saka at the same time yung mga illegally parked vehicle. Okay, opo. Nakakaasala po kasi sa pagsada. Opo. Lalo na yung mga natin na Opo. po sa highway. Opo. Sir, so far po ngayon po, ang provincial o kontiya nagpabuno sa Provincial Highway Patrol Unit rin naman sa probinsya sa Negros Occidental nga nagkipman sa nagapatigayon sa pila nga pag-implementar Republic of 4316 kung amoni ang may kaangtanan naman sa mga traffic laws sa dalalon aksyon Eric. Kung gusto nila makakson nga makaluwas sa traffic draabe sa Lacson area. Dahil sila magi? Pwede din sa kalusot sa may Roreco, kaligwas ang dalan pero Roreco, diyo. Dahil sila mang laktod? O, laktod na din sila ka dire-diretso pa na di. Hindi basta mayawan sa traffic paglabot na sa may Buribla, Tubang, sa City Mall. Hindi na nagutok? Hindi di, ligwa-ligwa di. Okay, good. Bongs, pwede sila kasunod sa amon, parang ka-tiri-tiri. Di kami naglapos sa may Roreco, yao. Ay, gali. Wala inuid man niya kung ang piloto mo yan, damo na blagit pang lutsan ng mga lugar. Kagdamo na nakatuan nga lugar. Damo na nakatuan ng lugar. Kagdamo naman na pamasyaran nga lugar. Sobra pa sa pumasyar. Kasi ganyan, tiniran. Sobra pa na turistas, papang Nixon eh. Ganito mo na, pwede ka na ba? Lapos ko din mga kakson sa may Buri Road. Okay. Kung di mo tuyo, pagawa kabi Metro Bacolod sa Talisay silay. Ito na po to sa may Buri, right turn ka na lang. Okay. Kuhaan mo na circumferential, dire-diretso ka na to dayon pa silay, kag Talisay area. At least ikaw ka-traffic compared ka magbalik kapag dari sa may City Mall, tandaan mo. Portidan kisada ang traffic, kag ang traffic lights ra. Brapa isa kasi kami minutos ang inisipon antes ka makalampuwas. Oy, labot na. Wabot na gabiyahe, tricycle, no? Oo, tamo pala daan. Kakitit pa sa dalan. Basi masagaidan ka pa, disgrasya ka pa. Mugid. Medyo kisadaan may magasalakyan pa nga nagalusot sa mga bangga, dra. Pero pinakasip din namon nga lagyan ni Roreco. Pwede ka magkakatarintiri, no? Or pwede makamukani kung arang ka mo dating sa may downtown, pasanuan ka mo, palapos managot, hindi na ka mo magriktas sa Sibukaw. Ang ang terminal na dyan si Record, apunta sa Lady Mercy? Ara pa? Ara kay ka pang Queen of Mercy, action Eric
mo. Ara pagyapon, no? Oh, nag-operate naman liwat. Ganit ko pro ilang mga terminal sang Iroreco, ara tayo, Ari yapon. man di. Dari Manila ginbutang. Ara tang manso ni papang isa, pro. O gani. Oh. Dari kayo ito man nagwagtang naman eh. Ngaw. Kiki masaylo naman sila mong. Why na guro ginakatuan ng guro perme mo, lain ang ginakatuan niya perme na tiniran. Ginbakal na ni. Ginbakal na. Ginbakal na ni bilog nga area dari isang sikat pa nga pamilya. Te. Ati, gaan man sila relocation, tanan di private property mong, no? Sabagay. Muna, basta may mga, ma-relocate lang na sila action na reklam. Kaya mo na, ang Kuan, muna mudla ka way kaduta, no? Oo, mugin ang mugday. May mga po na plakay Sir Gani, Republika, sa Provincial Disaster Management Pero si Program. Sir Gani, monitor siya. Pamati sa. Ah. Nagbisita kami abi sa may PDMPD, dito sa Iyabla, sa may Panaad. Oo. Abang ko doon, ikaw nandun isa, Sir, bisitahan na karibi. Oo. Ang radyo, gibutang niya sa may building. Oo. Tapos, ang volume, full volume, publao. Wow. Aba ko, ano ginamatihan niya? Pati sa Jack Balaan. Jack Balaan, ginabirag ni Gani, gini. Oh, Jack Balaan, paborito yan, Jack Balaan. Wow. Salamat kay Toto Gani, Republikada. Apo, Jack Gani, bilang nga bago. Pidim din na sa bungaw. Ha? Pidim office din, aw. Ito na, Kimbailin. Dito na sa Panaad. Oo, ang ano na lang diyo, i-command center nga bilhin na lang din sa may Lagundampi. Saan nag-silo na ito man? May takbalo, di dugan ang silo to? Ugay na sa nag-start na construction ng admin office. Pagsulod ginigob, bago? Oo, ay paganiguro si Gob mong. Dito na. Digto na. Di parang isitasyon nila to sang ilang kwanto, okay man lang. May napaplastar, okay man. Mas dapat to pisina nila action erect. Hmm. Mas linong to. Okay. Tapos tidigto, may ligdaan man sila sa sulod. Kaya balo kila obraman nila office bi, dire-diretso bla. At si Mayo man May lugar gito para sa ila. May lulutuan man sila. May lulutuan man sila damdamo to offices ngayon assigned eh. Tuod ka, hindi lang isa na hindi lang PDMT, hindi lang gali. Hindi lang, may ibang offices pag hindi digdoction erect. At least kung chimpo sang opisina, ti sadya man eh. O, ganit ka mo na nagaling kay bawal pasubong to mga balabaligya, bala? Gani, oh. May gadilo jogging. Pero tawa ito si Sir, mabantay nito sa kung saan mag-weather forecast yung may mga Kung may manawag, oro ti alerto, gusto to gani. Gani man. Oo. Galing kay Sister Dr. Zephyr, diya dari ka report sa isa nila kami gamay din nga command center sa tupad sang Onyok Velasco. Si Pard? Dr. Zephyr, Telian bla? May harap na sa opisina, da? Dito na sa, diri sana may haring pagkit sa opisina sa kilid sang Onyok Velasco Gym. Ti pero din ang iyagin na opisinahan, diri sa unyo ko dito ra sa Panaad. Ito ginang minilas panaad. Dito na sa Katiner. O, di ko sa katiner. Ati, good. Okay, ang balis sa gani, baile mo to ko ng command center, git sa may panaad eh. Oo. Ito yung lugar mas ligwato kag damo to parkingan, compared yung diri Oo. Yawa di sila sa may, ano ya? Lagpad ba na parkingan sa Panaad mo? Dama mo na parkingan dira sa Panaad mo? Oo, ari di sila pala sa may kilid, kidaksyon na sa stadium. May isa na ka-building, na dako to na nag-controversial do sa unang ka-building. Oo. Natupad yung sinara da, no? Okay. Lapad man gali eh. Ani, mayo man kay ara di sila. Hindi man naguro subo guro kung office hour? O, ti subo-subo kay ililong-ilong to, bi. Hindi kung gabi naguro ya eh. Mga alas 5 kurti subo na pululi na iban mo. Sa bagay. Ti bilhin ta sinunod si Gani na bilhin isa. Subong sa isa gani, kay swap man sila. Ti subong sinubong duty kay Gani. Sa to duty, Kay? isa gani Republika. Ti may maupol ba sa opisina? Ay, isa na isa. Ay sus. Subo-subo gani. Kasi may murto na. Guardia po dito, guay. Ha? May guardia mo sa Ate di may gwardiya, mga may ate bisa paano ba may ulo storyahon ka lang blaw? Ani, mo man na gani. Wala, mo na yung ikaw na isa sa sina kwarto tapos may bilang guwaan ta kagulo storyahon. O pagrong to gorong, pagrong ito ang sunod joy kada miski magjogging ka to. Ate good. Bati os ang radyo. Bati ang gidya. Bati os radyo yan, ito naga to kuno, ay ginapatay kay botani binilas pertahan mo. Atod ka? O pagkabot kanina mon, abot mo ni Jack Blaang, gina pamatihan Jack Blaang, gina wagi ko nagsala. Wow. Paborito mo totoo gani, Republika ka ng Jack Balaan ha. Oo, gani, kikita niya ko to gina. Bako, ako ni face mask mo na lang nitala ko mong. Ay, tuwe mo sa tagaan face mask ng action radyo. Bako, balikan talaga di sir. Hindi, ay, balam sa limo ha. Ay mo na face mask ko, wabang ko COVID ha. At tingin lang kito sa sukot ko yan. Labihila na, kami mga bilin mo na mo. Ako ko sa balikan ko lang sa ano. Balik ka lang sa buwas ha. Alam ni Sir Dave Guahaw. No. Sir Gani. Sir, paano? Bula may aras lang nga remembrance ato na wa. Gani man.
inabsentan kung mag-weather update man. Kung daw init ulo mo ba, bilhin nila ng pamahaw? At pwede buwas Oo, boss bala. Problem na Sargani man. Ito kay Bakit na't napay kagabihon? Kung okay na si Sir Gani. Oo, agin na-accommodate. Ito kagina nga daan, no? Ay, namin si Sir Gani nga dana. Si Si Sir Benji, wala naka-duty daw? Ara man si Sir Ben. Balestero na? Balesteros. Balesteros, Sir Benji Balesteros. Oo. Manda sila, no? Ay, wala, mga kakso, no? Kaya sobrado doon na rin kami sa area sang Buri. Buri? Buri Road na kami. Barang abkasa na? Mandalaga na ni. Oo. Ate, dari ligwaman ng dala nun, te, kung nagsunod ting ban sa aton, nga nagpamatira, tirin-tirin la. Oo. Tapos sila sa gulpin, yung lapit na sa dyan sa Mandalagan, pwede pa sa kasaping sa City Mall. Ay, gila. Basta si Papang Sundon niya, ban, nasa 15 nga Oo, gidan. pwede. May nangita, yes, kinita, kagalagyan niya nga, dali lang kakapos. Sunod ang ulo niya. Ha? Basta kasunod ang ulo, kasi lakyan, puli mo, puto na naya mo. Oh, laban si Papang Nixon pa ya. Gari naman, no? Oo, pwede ka pa katindog. Sila ni Kagawad Peter Maymay Noble niya, pwede na makapatindog fans club ang Jack Balaan. Pwede yan, isa ganyan ka, balo mo sa ganyan na ligatos sa madong pala pag Oh, si Kagawad Peter pa yung why ni absent Jack basta Jack Balaan niya. Nagawa, kita to. Bisag kasi so kami niya magwa sana ka mamati kadali mong. Jack Malaan. Jack Balaan, ano, paborito ni Kagawad na. Ako saan pa daw ni Kapitan ng Budak Malana, alit nakikigawat. Kung patindog na fans club Jack Balaan sa Panukoy, ti sa imo ta presidente. Pwede ka sa presidente. Sa Kagawad Peter, Maymay Ano, Noble. committee on order ka, committee on Jack Malaan. Laban. Kakson mo na pinag-constitution na talaga sa traffic at magkamalan sa palibot sa sarad sa magkawag rin gidamang nga hapon. Mga kakson sa mga hapon namin gitpagpangapi. Gitna sa aton tradisyon, of course, gaugto hapon kung kaisa, gabi ka pangapi pang karabana. Pero kung kapi nga itong pagkamalan, mag-inumpi sa kapi nga 100% natural. Kung puro herbal, wala sang namut man na nupida. Conservative sa mga kakson. Hapon gitindo, ito ginagsimindar sa inyo, mga drivers, sa ito mga kakson. Oh. Daw nadula ka dyan? Oh, dyan, dali na dyan ha, kay... Dyan? Oh. Dali ka nadula si Action dyan, Jan Diaz? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Doon na utod si Action Jan Diaz sa iyasining signal. Talis puspusan naman ito siya sining report ha. Action Jan, please come back. Yes, Dr. Rekapon, ginarekomenda sa totoran mga kakson mag-inom sa kape, amo ni Dr. Alfred Green Coffee, isa ka produkto na nag-agigit sa mga pagpalalaw sa dito naman sa Estados Unidos, tandaan ni wala sang acid. Amo na nga wala ka mo dapat kabalakan, wala gid sang caffeine, nga mo man ang isa ka mga rason kaysa mga kakson nga nagasulab na itong sulok man. Wala man sang preservative kagalaw certified pa. Ang Dr. Alfred Green Coffee, of course, 100% natural, 100% organic. Dr. Alfred Green Coffee, nagalimpyo sa aton kolo, nagabulig pa update man sa aton nga memorya. Kung ikaw nagainom sa Dr. Alfred's Green Coffee, do pareho lang nga nakakape ka na, healthy ka pa. Ito ka lang taglimit sa Bacolod Action John Diaz. Una sa natin sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Dagan salamat kina Action Jan Diaz, live report sa Patrol 2. Balikan tala si Action Jana. Kung may tiyempo ta sa isinatipon nga mga dugang nga mga aksyon balita. Mayong hapon dira kagmayo lang ang pag-monitor dira sa Rosario Heights sa Division sa barangay Takuling bala kay Inday Sanchamop, may kagkaloy bibidor dira, no? Dira man sa may Sunrise Cafe bala kay Madam Susan Saldoa. Para man si Toto Rodi Manoghilot, si Welma Gonzales. Gorti kano ka namin isang kapita. Sige ko may chimpo ta mga pita da. Rekomendasyon na ni Nonoy Manggubat, sang Robilio Taxi. Si Manong email kag si Manang ni Lida Lopez, batsyag man gani lino kinasang kagaho no. Ay, puwerte, no? Do ka kululbaan sang lino kay puwerte kaya kapaskog mo. Si Toto Romo, pasaporte alas kalbo na may hapon Paring kinalon sa guide sa Tokyo, Japan, kay Johnny Bugina. Toto ninyo da may hapon Sama kay Toto Allen da sa Masville, Cubay, La Carlota. Sa mga Angels da kay Joy Linlin.
Permigid ka pamati, diri sa inyo pala tuntunan. Puwerte ang puwerte ang ratsada kag ang ang rangkada sang aton nga mga kaksyon kay ti kuan subong mo medyo nami-nami ang lakat sang kuan sang panahon subong hapon. Saka Mr. and Mrs. Lonsky di dulo sang Pujaira United Arab Emirates may hapon da. O ba, sintay Durel, ara pa. Sakay Toto, Ayan Fred Solas, Philip Laurente. Alagyan sang tao, ginimo parking lot sa mga taxi sa Lacson, tubang iktos. Mayo gintani kung may action man ang Bacolod Traffic Authority, mayong hapon, basi maka-monitor, manasan ng kwan, ang aton na bitaw. Ma-actionan Manila da. O si Mongkal Torilyada kakay Toto Bari Kolodo itor sa ita para man ga monitor Mingla Nilya Cebu regards sa Action Brian siling ni Aldrin Diamante kay nung Edwin Pineda dira sa New Jersey mayong hapon o si Herson Lapinig ara si SM Galewa si Nansan Soset Araman si Maria Mahilom Tihok Araman. Yung damo na sila, no? Dala sa may Kingdom, Saudi Arabia, si Olive Prado Gargaritano. May hapon sa Barangay Estepania, shout out lang kay Sir Gasataya. Alin kay Dave Justin Gasataya Ramos. Damo gidya subong galalain sa Sinecobil, siling ni Bing Barillo. Nagapalagpat lang si Neko ba? Nagapagusto lang sila how? Siling ni Lydia Beronio. Antipolo, araga monitor sa aton si Precious Jim. Kabalakan, uno singkang, araman si Brendali Aragon. Good PM Action Eric, kagrabe ni ang Sineko. Ang Amon Bill, March 25. April 20, wala, March 25 bill nila, 25K. April 20K, wala reading. Subong may reading na 14K lang. Ano niman, palagpat, duha ka bulan daw. Hindi Mayo House. Salamat kit. Si Lini Oscar Bito. Ay, gali ka. Totoo Boni Corpus na mayang hapon. Si Giles, si retired Police Colonel Placido Hintoleyon, family ka monitor sa ato. Dala sa may pitsahan Isabela sa Bangga Mayor dabla. Ka monitor ang grupo ni Richard Esmeralda. Mga lakarotenyos ka monitor man sa aton, sila ni Christine Hinovea. Mansilingan, araman si Jesselyn Andrada Tiangson, si Nathaniel Salhay, check attendance lang si Coco Franco kag Dudoy Taiko sa Barrio Maaga monitor gi sila ni Edwin Gonzales sakay JP Tadina da mayong hapon lang kag sa bilog nga pamilya sa Singapore ara si Vicky Zamora Puentes, Juan Roberto Ranit Dilioso, Iboni Butser sang Germany, Ramon Lucy sa Barangay Talok Kawayanan, panamya haling kay Lee J. Villares Achivar. Sa Hutudahan Dumanan, Bacolod, itatamiya ka mo ni Roberto Hirapusco Caravaglio. Sa kay Manjo Arnejo, da baw ga monitor gislaho. Amo man si Franklin Telihoyo, si Jonathan Villa and family, haraman ga monitor sa aton. Si Marieta Tumlos, Heaven, kay pare ko, migo ko, Manuel Kua and family. May gabi dira, may hapon dira kay Manuel Kua and family sa syudad sang Silay. Magabalik ang nyo siling aparatuturan when we come back. Report na gikan sa ato sila Patrol Unit Reporters pagkatapos ang sa ato importante nga mga pahibalo.
isang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka
at malakas, lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik diri sa ato pabalagad mayong hapon dira kagmay lang nga pagbonitor. Happy anniversary kay pari Juan Ordon, kag kumari Delia Ordon, kag kay Joe Juarez, Judel, ang panamya halin sa iya apo kag bata. Check lang una nga ma-report pagika sa ato sa nga patrol unit reporters. Action out unahon ta syudad sang Lacarlotao, nakabatsyag sang sunod-sunod duha ka linog. Nila nga hapon, action art by hapon, napis kami. Bangod sila yung action, Eric, na sitwasyon sa Lacarlota nga hindi pa sige hapon na matubod kung balat tectonic o kung volcanic ang origin. No? Siring pagtayog gara sa Lacarlota, nag-desisyon si Mayor Rex Salandoon nga isaylo atong mga LSI, balang kag-OFW, nga kundi inputang sa quarantine facility sa resort. Okay. Ang ginimo ason Eric in pa-transfer ni Mayor after sa meeting nila kaina sa public school dira sa syudad sa Lacarlota para sa safety sining mga gapaidalom sa mandatory quarantine. Now ginpatawag man ni Mayor after sa meeting nila kaina ni PDM-PD head Dr. Sipard Kailian ang 5 ka mga upland barangays. Ining mga barangay nga malapit dito sa tiilan sa bulkan. Ginpatawag niya to activate sa ngila sining nga mga barangay rescue unit. Ang tuyo nga at least ang monitoring kag 24/7 nga magabantay sila sa update kay ang pag-determine gali sini sang PBOK sa nasyonal kung wala ang pagtayog tectonic o kung volcanic
nagakinanglan pa aksyon Eric sang 2-3 kadlaw antes makapagwa ang tibok sa nasyonal. Sang ila report dito, siling niya medyo malawig-lawig pa na. So kabay pa siling ni Mayor Halandoon nga hindi na ni maglala pag sitwasyon. Although, ang setup nila yung template niya sang Local Disaster Risk Reduction Management Office. Ara na natala ng talamo, that includes sa worst scenario nga kung may magluntad katulad sining nga kung maglala ang sitwasyon sa vulkan. Okay. Siling niya in advance, ang ginimo ko, ginpaset ko na nga daan ang tanan nga mga rescue units sa mga barangay at kung mag-monitor kung maghatag na nga daan advisory sa ila kumuloyo kung maglala pagid ang sitwasyon. Pero so far, kaya mo lang ni mga pagtayog lang ang ila sining na record. Although, ang iban aksyon, Eric, kay halin galing kagati, ang kagahon, hasta kay na, ang mga pagtayog, ang iban hindi ginman mabatyagan sa surface mo, pero sobra isa kagatos na. Ka mga pagtayog, ang ila sining nabatyagan. 136 bala mo, no? Ha? 136 ang duwa ni ining hapon, ti mga 138. Ano, tiyama mo na. Tiyama mo na. Di galing kay siling niya, ang result sa national, ipadala doon lang report upon sa PBOX local, di mga 2 to 3 days magaling ma-determine kung ano gid ang origin sa siling naglumtad nga linog, after which, tidra pa na guro makapanaog man sa recommendation kag advisory ang national PBOX. Pero in advance, kay si Gov Lacson kay na nag-instructed, and personally, kay na nagkantog dito ang head sa PDMPD kasi Dr. Zifa Gerhard Kailian. Kamo ang nag-upod meeting no sa taga PBOX kay Mayor Halandoon. So ang panungyan na sa public, monitor gid permi sa mga advisory nga ginapagwa sa nga talatapan kag mag-coordinate gid sa mga barangay officials. Agod bilang preparasyon in kaso gid man wala ginapangayo ano man nga senaryong matabo, preparado sila tanan aksyon Eric, no? Ang importante silang yati na butang na sa safety nga lugar atong mga COVID subject nga ipaidalom sa mandatory quarantine agod nga at least himos man ang ila kabuot balagay ti kun ato ka sa resort kung magtayog na kung kulbaan kay mo, hindi ka kulbaan sa COVID nga tinapatyat mo kulbaan kay mo sa tayog mo Raban at mo nang isa sa mga sitwasyon nga karon ginatutukan gid siyang tartapan ni Mayor Halandoon. Yari siya, actually gin-interview pa siya while nagdugay after nga nag-meeting siya liwat sa mga barangay. Yari ang iya sining palayag. Ang ilang analysis ng data, it will take 1 to 3 days for the analysis ng data. Hindi ka sigurado kung naban tectonic ang earthquake, no? Okay. 3 or 4 na ito na felt namon, ang the rest are low intensity quake, no? Pero hindi nila ma-discount ang possibility nga volcanic man, no? Or it could be either duwa or pwede man siya, pero naman sa tectonic, no? Okay. So, akalaon ay sa alert level 1 mangyapon sa no? So, ang ako, naging-convene ko lang din ang disaster committee ko para ang ilang responsibility, specific responsibility, matunan na ng dila, and then prepare inventory sila ng equipments nila, no? Okay. Logistics, pagkaon, para set up na kami operation center. At least, mas maayong preparado na kami, whatever, no? Pero wala pa man kami, kung mo pa man lang kung mo na pa man evacuation or whatever, observation pa lang tanan-tanan, no? So, amo nang inimo namon. Hindi pa panaog ko lang itong amon kay may LSI o FW kami. Itong panaog ko lang ito halin sa Bukid, sa Ramon Resort. Butang sa elementary school di sa Carlota. I see. Abalakson, Eric, ang confirmation ni Mayor Rex Halandoon. Hopefully, ang taga-PBOX makapagawa na sa final advisory assessment sa sining nagluntad ng mapagtayog so that nga mayara man sa Banasian ang lokal na panguluhan dira sa syudad sa La Carlota. More update siya niya kay sige man ang contact naton sa local PBOX diri kung ano ang ila latest nga nabaton no kung base may advisory na gipan in advance gikan dito sa National Office sa PBOX. Balita gikan sa Provincial Capital ang action Artay. Kung una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
6 p.m. na! Mag-celebrate tayo ulit with Emperador Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat, Action Art. More information parte sa update sa FIVOX sa daragan ni Volcan Canaon. Kabatean nila karon sa pagpangalagad sa aksyon firing line. I-check naman si aksyon kuano dil sa Lazaro. Hingagahon ko lang ng balita ya. Ay ginaabi-abi man ni Vice Mayor Familiara no. Ang pagkakas ni Tabulan Mayor ironas ang travel restriction padulong din sa Negros Occidental. Ari si aksyon dil sa Lazaro sa report Dale, please come in. Aksyon gintahayag ni Vice Mayor Sid Familiaran nga may moral obligation ang LGU sang syudad para papulion ang mga stranded nga mga bakulodnon na aksyon Eric ni matapos nga kakas na o kon ginlist sang alkalde dito sa may Tabualan probinsya sang Cebu. Aksyon Eric ining travel restriction humalin dira sa may Tabualan Port padulong sa isa ka puerto diri sa may syudad sang Escalante Negros Occidental. Gintahayag sang BC alkalde nga pabor siya aksyon Eric sa sining ginhimo ni Mayor Herona aksyon Eric matapos nga sunod siya ti wala man choice ang syudad kundi batunon ang mga LSI nga mga bakulodon. Ang importante mo lang dira is ma-isolate sila sang insakto kag hindi makagwa aksyon Eric tubtob nga wala pa sang resulta ang ila sining COVID-19 test. Sunod sa BC alkalde naglabot man sa iya ang isa ka video nga nagapakita sa mga nagrense kag bakulodnon nga LSI nga yara dito stranded sa may Tabualan Port nga nagapangayo sang bulig sa mga local officials sa Bacolod kag Negros Occidental. Sunod siya ti kumpleto man sila sang mga dokumento. Rason nga sunod siya ti nagapabor siya aksyon Eric. Kalawang portion gid lamang sang palayag ni Vice Mayor Alcid Familiaran. Well, I think for me, kung ma-contain pa sila, why not, no? Kung may harap mo ng available quarantine centers, no? On the parts ng most of these province, kung para, basta makakonta lang sila, isolate lang, why di na i-problem. Oo, since sabihin sila sa high-risk na area, Vice, no? High risk, yeah, but then kung hindi pa lang sila to contaminate, hindi pa pinat na to sila contaminate na sila in the near future, kaya lang sila exposure sa Pondera, sa port, sa public place. Siguro po siya din lamang sa pagpakigangot natin sa BC alkalde sang syudad sang Bacolod. Update gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-aksyon niyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Dale, si mo sa report nakasugpo sila kagdugang nga detalye sa aksyon firing line man with aksyon Brian Morden. Mayang hapon dira kay Toto Rogelio Catalbas Jr. Isi siya kabataan nga mondra amigos puno lunok blada. No kay Bernadette Lacson da. No sa kay Bernadette Lacson sa kay Ping Luha, kag sa kay Madam Mr. Mrs. Fred Niña and the family. Wala ko tiyempo sa ato sila papanglagado Action Report Afternoon Edition, Monday nga presentation magata copy ni temporaryo, balik ini buwas. Was guro kita mangyapon ay relax na si Loverboy. Opo diri sa aton nga mga patrol yun at reporters in action nga napalagad karong gabi. Aksyon na Artay Hopon, John Del Salazar, Aksyon John Diaz, Aksyon Papag Nixon Tahom, mga itong piloto sa Patrol 2. Technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason, with IT expert Aksyon J. Ambaikin. Sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy, Aksyon Marlon Hinabaya, ang regular yung angkorman sa Saliga Paratuntunan. Tanay kita ya karon, alas 9:30, Tubto alas 11, Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric, magbaro sa salamat gid sa inyo siling nga pamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company.